לברכה, הרב החסיד רבי עזריאל, אין די לעצטע פאר יארן וואס ער האט עוסק געוועזן אין מסחר איז ער געווען אין real estate, און ער האט געהאט אפילו יארן וואס ער האט שטארק מצליח געווען, ער האט טאקע געבויט אסאך תורה מיט די געלט. ער האט געקויפט א אפיס בילדינג, א דריי שטאקעדיגע אפיס בילדינג, עס איז אונטערגעקומען א איטאליענער גוי וואס ער איז געווען א שכן, ער האט אנגעטראגן א offer ער וויל קויפן די בילדינג, ער האט אנגעטראגן זייער א גרויסע פרייז, א גרויסע ריווח, און מען האט גענומען א lawyer, מען האט געמאכט א קאנטראקט, און האט אונטערגעשריבן, פון די קאנטראקט ביז די closing איז דא 3 חדשים, אין די 3 חדשים, איין שיינעם טאג באקומען אונז frantic calls פון די אלע tenants זענען געווען אויף די אונטערשטע שטאק, אויף די ground floor, אז ס'איז דא 2 פיס וואסער אין די בילדינג, א flood, אבער נישט סתם פון ווי, פון וואס. בקיצור, מ'האט אנגעפאנגען נאכזוכן, מ'האט געדארפט ברענגען א engineer, מ'האט נישט געזען די פראבלעם. ס'האט זיך ארויסגעשטעלט אז אונטער די בילדינג איז דא א קוואל, וואס איינמאל אין אפאר יאר קומט ארויף די קוואל וואסער. פשי, א מורא'דיגע פראבלעם. דאס צו פאררעכטן וואלט געקאסט א הון תועפות, קודם אז מ'וואלט שוין נישט געמאכט קיין ריווח ווען מ'פארקויפט עס, און בכלל דארף מען זאגן פאר דעם גוי אז ס'איז דא די פראבלעם אדער נישט. איז מיין טאטע זכרונו לברכה גלייך געגאנגען וואס א ערליכע איד דארף טון, ער האט נישט געפרעגט קיין lawyer וואס איז legal, ער איז געגאנגען פרעגן א דיין וואס איז די רצון השם, וואס דארף מען דא טון, און ער האט געפרעגט זיין ברודער הרב רבי יחיאל זכרונו לברכה, און דער ראש בית דין פון מכון לרפואה, א ריזיגע בקי אין חושן משפט, האט ער אים געזאגט יא, ביסטו מחיוב צו זאגן, און טאמער וויל ער ארויסגיין פון די deal מוזטו אים לאזן, ס'איז א מקח טעות, גניבת עכו"ם איז אסור, מ'טאר נישט גנב'ענען פון א גוי. שוין, מיין טאטע האט געזאגט זיין lawyer זאל באשטעלן דעם גוי צו קומען, און דער גוי מיט זיין lawyer זענען געקומען צו מיין טאטן אינעם אפיס, און מען זעצט זיך אראפ, און מיין טאטע זאגט פאר דעם גוי, עסט מיך מסתם אנקוקן ווי איך בין נישט נארמאל וואס איך גיי דיך יעצט זאגן, but אונז זעמיר אידישע קינדער, און מען דארף טון וואס דער אייבערשטער וויל, און איך מוז דיר זאגן אז דא איז דא א פראבלעם, אונז זעמיר געווארן יעצט flooded, איך דארף דיך עס זאגן, אויב דו ווילסט, איך גיב דיך יעצט א טשעק, צוריק דיין deposit, אלס deal, אויב דו ווילסט קענסטו עס קויפן, דו ביסט יעצט זיי מחליט וואס דו ווילסט. האט די גוי געזאגט, געטס מיך אפאר מינוט, ער האט ארויסגעשיקט מיין טאטן מיט זיין lawyer, ער איז געבליבן אין צימער מיט זיין lawyer אפאר מינוט, און האט ער צוריק גערופן מיין טאטן, און ער האט גערעדט זייער ברוגז'דיג, זייער אויפגערעגט, און ער האט געזאגט, yes, I wanna keep the deal, you're not gonna push me out of this deal. האט ער געזאגט, push דיך נישט ארויס, ס'איז דיין choice. און ער האט געהייסן זיין lawyer אנגרייטן א צעטל אז מ'האט אים אלעס פארציילט און מ'האט אים אלעס געזאגט און דער גוי האט אונטערגעשריבן אז ער ווייסט ער קויפט עס אפילו מיט די פראבלעם, און ער האט געקויפט די בילדינג. שוין. ס'איז דורכגעגאנגען איבער א יאר. אביסל מער ווי א יאר שפעטער באקומט מיין טאטע'ס lawyer א call פון יענע lawyer אז דער גוי מיט זיין lawyer ווילן אריבערקומען צו מיין טאטן. okay. מיין טאטע האט זיך דערשראקן, ווער ווייסט וואס ער וויל פון אים. זענען אריבערגעקומען און האט מיטגעברענגט א פלאש וויין. געדענק נאך, א טייערע וויין האט ער מיטגעברענגט, א איטאליענער גוי, א מתנה. און ער געבט עס פאר מיין טאטן און ער זאגט, I have to apologize to you and to the Jewish people. האט ער אים געזאגט, ווען דו האסט מיך פארציילט אז דא ס'איז דא די די פראבלעם אין די בילדינג, איך האב געוואוסט ס'איז נישט דא א מענטש אין די וועלט וואס טוט אזא זאך. ס'איז דא א באהאלטענע פראבלעם, דו גייסט מיך קומען פארציילן א crack אין די foundation איך זאל צוריק געבן מיין deposit. נישט דא אזא זאך, דו האסט מסתם געטראפן א קונה וואס איז גרייט צו צאלן מער געלט, ווילסט מיך ארויספושן, איך קען ענק אידן. איך בין מורא'דיג ברוגז, א גנבים וואס עטס זענטס, איך וועל מיך נישט לאזן פון ענק. און איך האב עס געקויפט. א וואך צוריק באקום איך א call פון אלע tenants אז ס'איז דא וואסער, און יעצט בין איך געווארן flooded. יעצט האב איך געזען אז ס'איז טאקע אמת, און איך קען נישט גלייבן אז ס'איז דא אזעלכע מענטשן אויף די וועלט וואס זענען אזוי אמת'דיג און אזוי honest, און איך מוז דיך איבערבעטן, און איך בעט דיך איבער אין נאמען פון אלע אידן אז איך האב ענק חושד געווען. ס'איז א געוואלדיגע מעשה פון איזהו גיבור. א שטארקייט איז, אסאך מאל מוזן אונז טון זאכן אין אונזער לעבן וואס אויפן מינוט זעהט עס נישט אויס שטארק. שטעלט אייך פאר ווען דער גוי האט קיינמאל נישט קיין flood אין די בילדינג, וואלט דער גוי לעולם ועד געלעבט מיט די חשבון ווער זענען אידן, וואס זענען אידן, גנבים? ס'איז נישט אונזער חשבון דאס צו מאכן, דאס איז די רבונו של עולם'ס חשבון. אונזער חשבון איז צו טון די רצון השם. ווען איך האב א decision צו מאכן, זאל איך יא טון זאל איך נישט טון, וואס איז די גרירה, וועלכע מהלך זאל איך נעמען, טו די רצון השם, מ'וועט קיינמאל נישט חרטה האבן ווען מ'טוט די באשעפער'ס רצון.